Abza maniqale ngozibulisela kuwe DJ Abza ndizibulisele nakuyo umphulaphuli wayo afternoon drive yasekasi ngayo le njikalanga yanamhlanje emva komboko uphilisa Qunda eniphathele i-sports update andami ndodwa ke zikhona indwendwe zami encinga ba noko seziredi kwelacala lase Komani nabasuka phayana kulo iqela le Class 6 Kings nekulindeleke ukuba kwilempela viki sijonge kuyo bazobe beqobisene phansi phezulu neWusu Falcons kodwa ke ndifuna bangene ucoach kwakunye naye ucaptain bangene bazibulisele ngokwabo kubo abaphulaphuli ba iVCR FM ngayo le njikalanga yanamhlanje. Masibulise kucoach ucoach Archie Geli kwakunye naye uBrandon Class ngayo le njikalanga yanamhlanje. Kunjani kwelo cala lenu ba? Siyabulisa nathi msasazi kwelicala lethu. Kusekuhle nawe kunjani ku? Hayi nathi siyacenga ba uma nakhontiza ngamandla. Ndifuna unika ithuba ba uma nizazise kumphulaphuli wa iVCR FM ngayo le njikalanga yanamhlanje. Uqala kuwe coach igama nefani nokuba usuka phi na then silandele ngocaptain. Mandizibuliseleke kuba phulaphuli besikhululo. Ndingumzimkhulu Archibald Gyeli mna. Ndilapha eKomani andizotsala imvelaphi yam ndilapha eKomani ndisuka kwitimu ebizwa iClassic Kings. Mandibulise kubaphulaphuli nakuwe presenter yethu. Igama nguWandisile wakwaMaseko. Nam ndisuka apha eKomani. Ndingucaptain weClassic Kings Sports Academy. Asibulele ngayo le introduction noko siyathemba umphulaphuli wa iVCR FM noko uvile maniqala lapha kuwe coach man coach siyayazi kulempela viki sijonge kuyo yenye fixture pha kwiClassic Kings nalapho ningabe niqobisene phansi phezulu neqela leWusu Falcons. Comments on the game coach ahead of igame ngabe igame plan yenu ithini nje ungabavezelanga ke abeWusu Falcons nje Ramjwi. Yeah, it's not going to be an easy game as bandisitsho ke nakubadlali because seba umdlalo wethu wesithathu. I-plan is to go out there and get the maximum 3 points, which is yona the actual plan will be explained to the players during or before the game time. Ngaba coach kuzothi ga ngoku pha eligini ndiyazi ba nipha ku Hollywood Men's Regional League baniphazama ngaba nisenza njani uzothi ga ngoku ngabe iperformance yenu ihamba kanjani uzothi ga ngoku ngoko ndisaneliseka indlela esihlala ngayo. First game yethu we collected the maximum points, which is 3 points. Second game yethu was a little bit of a setback, but also some kind of a lesson for us that it's not going to be an easy league. We have to be very strong and be very much focused. So okwangoku at least noko izinto sihamba kakuhle. Captain manize kuwe manje siyayazi ke nguwe noko oyiplayer icoach epha ebaleni ingabe iplayers ziziva kanjani confidence ahead of igame yenu neWusu Falcons siyabona noko coach uhappy ngeperformance yenu nina nizi players niziva kanjani ahead of igame leya. Ahead of a game, we are trying by all means to ensure that we keep our heads calm and clean because we know we tend to get overexcited. Siphele the game plan esinikiweyo siphela silahla. So the main thing that we need to ensure Tina as players is to ensure we execute everything properly because I can't say a coach doesn't impart. He does all he can and ensures that everything is well set. Then Tina, we just execute everything that we've been preparing. Yavuya ngovuba noke instructions ka coach niyakwazi uzimamela napha on the field. Captain ngaba nina nizi players nizipreparisha kanjani to ensure that nifumana maximum points kwi games zenu kwakunye nalena siya kuyo nizoz ensureisha kanjani especially pha ejimini kuba nifumana positive results. The one thing that we need to make sure that we do is we take it one game at a time. Because we tend to make a mistake as a players by winning the game before we play it. So this time we do not win the game before we play it. We just do what it needs to be done, and that is to play soccer. Enye nenye zawuzenzekela. Coach umdlalo wenu neWusu Falcons uzabe dlalelwa phi eqala ngabani ixesha for abantu abafuna uzibonela ngokwabo umdlalo wa iClassic Kings. The game will be on Sunday
at 3 p.m. at His Grace Sports Field. So everyone is welcome to come and support us, especially those that will be supporting us. Abantu enisebenzisana nabo coach in ensuring uba inqwelo ye-Classic Kings nje is-stakeholders mhlawumbe i-sponsors enazo okanye abantu nje abanincedisayo noba zii-individuals on the sidelines ungabalula uthi ngobani, especially abantu abayiphushayo ibhola okanye iqela eli le-Classic Kings. It's just that I just forgot now the name of the person who's behind the team, who's putting something into the team. But it's branded on our shirts. The name of the sponsor is abbreviated, in fact, on our shirts. PTKM, ne? It's PTKM. It's just that now I won't be able to give you the full names. Yeah, that's one of abantu abancedisana in a team, at least to achieve the set goals. Inkosi coach, nifuna ukunika amazwi okugqibela coach, niqale kuwe nje ukumema abantu pha emabaleni kwakunye nobulela kwi-supporters zenu. Maniqale ndibulele kuqala ngokwemidlalo esesiyidlalile, inkxaso esithe sayifumana kubantu abathanda iClassic. Nangoku we do invite them to come and give us that support, that moral boosting support, because without them, we won't be able to perform to the best of our abilities. So siyabamema ke, we invite all of them to come and support us on Sunday at 3 p.m. at His Grace Sports Field. Nkosi coach, nawe captain, just 1 or 2 words phambi ndikhulule. Thank you, sir. Maniqale ngokubulela by getting this opportunity, and please everyone, your support is well needed. Everything eniyenzayo ngaphandle, it gives us strength as players ebaleni. So we need that support, we need your cheers on, so that we ensure we bring home everything that we need to bring home. Masibulele kuwe coach, sibulele nakuwe captain ngokuncama ingxaki zenu nihlale nathi ngayo le njikalanga yanamhlanje. Sinqwenelela impumelelo kumdlalo wenu wangilempela veki sijonge kuyo. Mnanani sophinda sidibane kwixesha elizayo. Siyabulela. Bulela thina nathi mhlekazi. Inkosi yabo besinabo ngaphayana eKomani Studios ibingumqeqeshi kwakunye